Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы! «Светӥ дорын куноын» нош ик усьтэ ӧсъёссэ. Мон, Светлана Кибардина, гажаса ӧтисько тӥледыз кунояськыны тунсыко ӧтем куноосынымы ӵош, озьы ик вуылыны шаермылэн пӧртэм сэрегъёсаз, тодматскыны тунсыко адӟытонъёсынымы но крезьгуро тулкымын пыласькыны. Мон, Светлана Белых, ӟечкыласько тӥледыз календарья тол вуэмен. Туннэ толлэн нырысетӥ нуналэз. Выль арозь чылкак 30 нунал гинэ кылиз на. Ӵапак дырыз малпаськыны, мар пуктоды тӥ ӝӧк вылады, мар меда кузьмаломы гажано, яратоно адямиосмылы. Мон, Светлана Пикулева, ӟечбуресь, Выль ар темаез азьланьтыса вератэк уг чидаськы. Вуись ар, пе, пу валлэн арез, буёлэз лыз. Кызьы асьмеос тодӥськом, маин, кызьы дӥсяськыса пумиталоды Выль арез, озьы ик ортчытод быдэс арзэ, яке чебер дӥсяськыса, яке огшоры гинэ. Соин ик али ик малпаськыны курисько ни, гажано нылкышноос, асьтэлэн чебер Выль арез пумитан дӥсьты сярысь. Нош эшшо одӥгез чаклан: кырӟаса ужад ке, ужлэсь быремзэ уд вала, шуо удмуртъёс. Али та веранэз быдэстом. Мон тонэ уг урласькы, эше. Тон кошкид бере, озьы кулэ вылды. Лек тылпу сиям бере, ӝуаз ыше, йырвадьсы но кадь уг лу шунды. Синъёстэ эн ват пумиськыкуд, синъёстэ эн ват пумиськыкуд, сюрестэ уг быжы улонад. Ымнырдэ эн ват пальпотыкуд, ымнырдэ эн ват пальпотыкуд, мон шудо шудбуреныд тынад. Мон шорад уг куареты, эше. Пумиськид ке тон инлель ворекъяку, шудбуредлэсь тыныд укыр кельше, мылкыды но буйгало соку. Синъёстэ эн ват пумиськыкуд, синъёстэ эн ват пумиськыкуд, сюрестэ уг быжы улонад. Ымнырдэ эн ват пальпотыкуд, ымнырдэ эн ват пальпотыкуд, мон шудо шудбуреныд тынад. Синъёстэ эн ват пумиськыкуд, синъёстэ эн ват пумиськыкуд, сюрестэ уг быжы улонад. Ымнырдэ эн ват пальпотыкуд, ымнырдэ эн ват пальпотыкуд, мон шудо шудбуреныд тынад. Тани мон пичи дыръям, нылъёс, малы ке шудон сярысь тодам вай. Сыӵе яратӥсько вал сузэреным шудыны, сӧриськем пиялаен. Быдэс гужем чылкыт омырын, нокыӵе ӝоканэз ӧвӧл, и шудӥськод, мылкыд но умой, бызьылӥськод но, вот тыныд спорт но отын ик, и тазалык но. А сӧриськем пиялаен секретикъёс-а, мар-а лэсьтӥськод вал? Тодӥськы, тазьы шалиен лэсьтӥськод но, падӟиськиськод. Ага. Нош ми сӧриськем пиялаен, чебер пияла шедьтӥськод но, кыӵе ке чебер кагаз яке сяська поныса со пиялаен ворсаськод и сюй улэ ватӥськом. Мынам секретике вань шуыса тазьы, пичияк поттыса. Сыӵе тунсыко кельше вал. Ми но озьы шудӥмы, а эшшо туж яратӥськом вал ми шудон коркаын шудыны. Оло мае гинэ шедьтӥськом, ну, шуиськом вал ни. Горинча шуиськоды вал? Горинча. А, горинча. Горница шуонэз зэм но. Горинча, горинча шуиськом. Ну, и сэре рольёс. Котькудӥзлэн аслаз вал, продавецен шудыны яратӥськом вал. Вал-а сыӵе? О, сюйлэсь сиён пӧзьтӥськом вал. Продавецен сяна, ну, рольёсын шудӥськом вал но, кин ке но врач луэ вал но, со врачлэн, ну, самой сыӵе ӝож вал, шуом, ролез, малы ке шуоно, нокинлэн но висемез уг поты но, врач ужтэк пуке вал. Ну, табере туж жаль, пиналъёс пуко тросгес компьютер сьӧры, а шудонъёсты ваньмыз воштӥз. Отын огласянь учконо ке, со туала улонлы соосты дышетэ, но мукет ласянь учконо ке, со синлы но урод, и мугорлы но урод вае. Ну, мон тани быдэсак ик соглаш ӧй кариськысал таин, малы ке шуоно, гуртэ ӵем бертылӥськом ми, ведь тани нылыным, отын милям быдэс ульчаын кызьы ке но озьы луиз, трос пиналъёс. Соос сыӵе умой шудо, бызьыло но, марало но, площадка но соослы лэсьтӥзы гуртысь мылокыдо адямиослы, тау со понна. Со детская площадка шуо, отысьтызы уг потало, ну, мар гинэ соос уг даурто, уен-нуналэн ӧй пырасалзы корка. Мон сыӵе шумпотӥсько зэмзэ но шоразы учкыса. Аслад пинал вакытэд дырад тодад лыктэ ведь. Ну, ми карын улӥськом, гуртъёсы куд-ог дыръя бертылӥськом ик тани песянайёсы, песятайёсы доры. Зэм но компьютер трос дырзэс басьтэ. Ну, кызьы анай-атай ассэ возёз ведь, дыр, тани сомында дыр сётӥськод ке, соос асьсэ шудонъёссылы но шедьтозы на дыр, зэмзэ вера, но мукет ласянь телевизорысь реклама киултэ ни соослэсь учконзэс шудонъёс шоры. Тани модаын таяз радэ таиз, мукетъяд Пикачиос, шуом, оло кинъёс но вань, тани кылем арын Тол бабайлэсь со куриз вал жуг-жаг нуллӥсь машина. Отын со модаын вал-а, мар-а? Мода вал. Жуг-жагын нулло оло кыӵе но улэпъёс. Тани ботинкаез зыртӥд яке сапегез зыртӥд, со кыӵе ке но тунсыко синмо улэп марлы ке пӧрмиз. И соосты тани шудонъёс чотын вузало. Вот со мода вал. Милям нош мунёос. Туэ вал одӥг мунё, кылем арын, шуом, одӥг мунё, туэ мукетыз мунё. Вордӥськем нуналлы куинетӥ пӧртэмез мунё, кудъёссэ зэмзэ но тани телевизорын реклама трос сёто. Одӥгез дуногес мунёез мукетызлэсь. Пумен дуногес но дуногес луэ. Ну, тани зэмзэ но магазинэ, вузкаронние пыриськод ке, синпалёме, кыӵе но мунёос ӧвӧл отын, кыӵе но машинаос ӧвӧл отын, кыӵе но со аспӧртэм, кызьы со соосты шуод, со пал дуннеысь, ӧвӧл, со космосысь, инопланетянинъёс ӧвӧл. Со пал дуннеысь но вань. Со пал дуннеысь но вань, зомбиос оло. Тросэныз учкиськод ке, кызьы шудыны ик валано ӧвӧл кадь. Шудо на со, кышкато на со арбери. А мар веранэз, музее пырем сярысь, отчы пыриськод ке, вот отын синпалёме ке палёме. Тани мон Сергиев Посадын вал музейын, Москва вӧзысь, шудонъёсын музей. Азьло-Загорск шудонъёсын музейын. Ой, кӧня отын залъёсыз, кыӵе отын трос мунёос, ну, мунёос гинэ ӧвӧл, шудонъёс пӧртэм. Воксё синпалёмез и дуннеын трос сыӵе музейёс али, шудонъёслы сӥзем музейёс. Нош нырысез ӵапак усьтӥськиз Сергиев Посадын 1918-тӥ арын. Данъяськыны кулэ. И оло ӝоген асьме дорын но, Ижкарын но сыӵе луонлык луоз шудонъёсын музей усьтыны. Али тани возьматон гинэ дасямы ми адӟытонысь. Пичи дыре вуттӥсь адӟытонъёс котьку мылкыдэз пуромыто. Тани та выставка но ортчем аръёс сярысь тодэ ваёнъёсын мылкыдэз бугыртэ. Шудонъёсты учкем сяна, тодматскыны луэ, ку но кытын соос лэсьтэмын. Котькуд сямен экспонатъёс бордын историез гожъямын. Кин лыдӟиськыны уг яраты, юрттоз экскурсовод. Таосыз тани Абашевоын лэсьтэм шудонъёс, Пенза улос вылысь, кыӵе ке но пичи гинэ гуртын лэсьто таӵе шудонъёсты, соин ик соос нимасько но Абашевская шуыса. Таосыз сюйысь лэсьтэмын. Таосызлэн аспӧртэмлыксы со бордын: таосты лэсьто воргоронъёсгес. И адӟиське ук та шудонъёсъя, соос кыӵе ке но бадӟымесь, векчи детальёстэк, пичи детальёстэк, туж буян но соос турттымтэ кадь, озьы гинэ одӥг буёлэн кызьы ке но каремын, но адӟиське воргоронъёслэн кыӵе ке но сыӵе бадӟым киосынызы бадӟым шудонъёс лэсьтэмын. Тани богородской шудонъёс, соос висъясько как раз тӥни соосын шудыны луэ шуыса, сыӵе аспӧртэмлыксы соослэн вань. Соос кызьы ке но выро, мар ке но татын тани гондыръёс каро. И вообще вераны кулэ, гондыръёс со кыӵе ке но валтӥсь персонаж богородской шудонын. Гондыръёс сяна, конечно, луыло на воргоронъёс, сыӵе кыӵе ке но кӧня ке кескичесь, кудъёсыз гондыръёсты ик марлы ке дышето, пу вандыны, яке кыӵе ке тӥни музыкальный инструментэн шудыны. Та богородской шудонъёсты лэсьтыны котькудӥз писпу но уг яра. Таосты соин ик лэсьто яке пипуысь, яке лулпуысь, яке березьысь гинэ. Мукетъёсыз. И таос туж ӵем луо воксё буятэмын, ну, буямтэесь. Огшоры писпу гинэ. Нош таосыз тани буямын. Таиз выльгес кадь, берло дырегес лэсьтэм шудон ини. Та шудонъёсты татчы гинэ адӟимед вал-а, азьло? Ну, куд-огъёссэ адӟылэм вал, но таӵеоссэ, богородскойсэ, мон киям нырысьсэ кутэмын тани али. Адӟылэмен но ӧй вал ай лап-лап тани зэмос богородской шудонъёсты. Мынам аслам но троссэ экспонатъёсты киям кутылэм гинэ ӧвӧл, синмыным нырысьсэ адӟисько. Сюйлэсь, пулэсь, куролэсь, басмаослэсь, бадӟымесь но пичиесь, кыӵе гинэ шудонъёс ӧвӧл татын. Тужгес трос матрёшкаослэсь коллекци. Соос лэсьтэмын Пенза котырысь Семёново гуртын но Загорскысь мастеръёсын. Мылкыдды вань ке, тӥ но матрёшка луыны быгатоды. Вань та шудонъёсты Ижкарысь кышномурт Галина Бабанова кема аръёс ӵоже люкам. Солэн коллекциез галереяын ужасьёслы мылкыд сётӥз Ижкарамы шудонъёсын музей усьтыны. Кутскон сётэмын ни. Та шудонъёс туж пӧртэм интыосысь, туж пӧртэм адямиосты вайизы галерее. Кудъёсыз ке но таос пӧлысь туж кема кыллё ини галереяын, тани таиз гондыр. Тае милем кузьмазы кӧня ке ар талэсь азьло ини, соин ик та гондыр вуиз пӧртэм адӟытонъёсын но возьматскыны ини милям галереяысь куноосмылы. Малпаськомы, та берпуметӥез адӟытонэз солэн ӧвӧл шуыса. Но туж потэ вал верам, та гондырлы эшъёс кулэ шуыса. Соин ик ми туж куриськом ваньзэ, Ижысь улӥсьёсты но, мукет интыын улӥсьёсты но, вайылыны галерее пӧртэм шудонъёсты, кудъёсыз советской периодын лэсьтылэмын, кудъёсыныз шудылӥзы нылпиос совет вакытэ. Малы ке шуоно, милям галереямы тани фонд люкаське, кудӥз собере луоз музей, шудонъёслэн музейзы. Макем ӝоггес галерее калыкъёс кутскозы вайылыны пӧртэм шудонъёсты, совет вакытысь шудонъёсты. Соин сокем вазьгес ик милям музеймы но усьтӥськыны быгатоз. Та малпан туж умой, мыным потэ. Музейын шудонъёс кыкетӥ улонзэс шедьтозы, нош будӥсь пиналъёс тодматскозы, маин шудӥзы соослэн песянай-песятайёссы. Со сяна, асьсэос но мунё лэсьтыны быгатозы, соос понна ортчытозы мастер-классъёс. Тӥни сыӵе бадӟым уж борды басьтӥськизы галереяын ужасьёс. Мон малпамъя, со туж тунсыко но пайдаё луоз Ижкармы понна. Эшшо одӥг шутэтскон инты усьтӥськоз. Ну, соос 80-тӥ арозь поттэм шудонъёсты вайыны курыса вазисько шуыса валай мон, утчано, оло, шкафъёслэн кыӵе ке сэрегъёсазы кыллё сыӵе шудонъёс, шедьтэмме возьмаса. Ну вот мон но малпаськыны кутски на ай, кытын ке кылемын дыр мынам но со вакытъёсысь, со аръёсысь шудонъёсы. Туж яратӥсько вал, шуом, тани вить аресъям мама басьтӥз вал мыным мунё ветлӥсь, гуртамы мувыре вайизы вал вузкаронние. Ну, маин шудо вал меда но, кызьы шутэтскон дырзэс ортчыто вал меда туннэ лыктэм куноосмы, асьсэлэсь юалом. Тани туннэ соос вуизы Кияса ёросысь Ӝака апай но Надежда Викторовна Пахомова. Ӟечбуресь, эшъёс. Ӟечбуресь. Чырткемесь. Тодматом учкисьёсмес но. Ӝака апай, яке Соловьёва Ольга Николаевна, Удьяди гуртысь, Карамас-Пельга шуыса но кин ке сое тодэ, о ведь, зэмос уӵы, «Признание» премилэн лауреатэз, «Инвожо» калык ансамбльлэн зарниез шуыны луысал. Надежда Викторовна Пахомова, та ансамбльлэн кивалтӥсез, Удмуртиысь культура удысысь дано ужась. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Ну, тани туннэ шудонъёс сярысь оло ма но вераським ини ми, а? Выставкаез но, адӟытонэз но возьматӥм. А Ӝака апай, пичи дыръяд маин шудӥськод вал? Шудыны дыр сюре вал-а, сыӵе секыт аръёсы ведь будӥд тон? Секыт аръёсы, а, но бон. Анай-атай вань дыръя мунёен шудӥ. Кыӵе бон со мунё вал? Мунё. Али кадь ик вал-а? Али кадь ик. О, волма. Бон. Барбиос кадь вал-а? Барбиос кадь ӧй вал. Асьмеос лэсьтӥськом вал. А. Марлэсь лэсьтӥськоды вал нош? А? Марлэсь лэсьтӥськоды вал? Пужым йылэз, писпу йылэз вандо, сое кук каро ни, а. А, тазьы луэ, а. Ӧтчо йыр, собере суйло, тазьы крестикез сямен бинялто вал, собере дэрем вуро вал, озьы ик удмурт дэрем, укшет, укшет тырло, чалма поно вал. Али кибашлыослэн юртазы лэсьтыло сыӵеосты тодматон вылысь милемыз. Озьы вал, озьы. Али тани тоже лэсьтъян кутскиз ук ини день Дом ремесел. Со выллем ик вал. Нош тӥ ӧжыт егитгес ук? Ну, мон тоже мунёен шудэм тодӥсько вал, но мыным нэнэ ВДНХ-е ветлӥз но, мунё басьтыса вайиз вал. Москваысь. Москваысь. Зэмос фабрикан лэсьтэ. Со весь шуэ вал, вот тон туж ӝикыт, пе, одӥг мунёен шудӥд, изьыны но, пе, соин ик выриськод вал, ураметӥ но соин ик, пе, ветлӥськод вал, туж кадрласа нуллӥськем мон со мунёез. А собере со мунё вань на? Со мунёме кытчы луиз, уг тодӥськы. А, утчалэ, собере сётэ, тани, галерее. Ну, со заводын лэсьтэм зэмос мунё гуртын сыӵеос трос ӧй вал дыр. Туж ӧжыт вал али со вакыт, конечно, но асьме лэсьтэм мунёен но шудылӥ али. Йырпыд сёто ке, гуртын тани йырпыд сётыло вал, и отчы каждоез нуэ мунё дӥськут. И со мунё дӥськутэз басьтон понна йырпыд сётоназы, сьӧразы мынӥсько вал мон нэносылэн. А ма со шуэмзэс возьматэ вал, ма-а? Со бон тани йырпыд сёто ке, пиосмуртлы ке сёто, пиосмурт дӥськут нуо вал, вурса, вурса нуо вал, и ошо вал сое. Мунёлы кадь пичи. Куяськон ватсазы ошо вал сое. Мынам кылэме. Вот, а милям озьы каро, али но озьы ик, али, ну, вурса уг нуо ни, али басмагес нуллыло ни. А азьло дыръя вурса нуо вал сое, и вожмаськиськом вал ми, пичиос, со мунё дӥськутэз басьтыны. Кышномуртлы ке сёто йырпыд, вот соку нылкышнолы дӥськут, сыӵе нылашлы мунё лэсьтыса, ой, мунё дӥськут нуо вал. Не мунёзэ лэсьто вал, а дӥськутсэ. Дӥськутсэ ошо вал, тӥни куяськон ватсо. Ну, тӥ отысь утялтӥськоды вал-а, басьтӥськоды вал-а? Сое сётъяло вал, ну, кин азьлонгес басьтыны быгатэ, пересьёс люкыло вал но, ӵалякгес бызьыса мынӥськом вал со доры сое басьтыны. Ну, табере тани тӥ асьтэос мунё кадь дӥсяськыса шудӥськоды сцена вылын, артистъёс луиды. Кызьы, мар пумысен «Инвожо» ансамбле вуыны кылдӥз, Ӝака апай? Мон кутскемен уг тодӥськы, тодӥсько 51 арысен кутски шуыса. Осто. 51 арысен? Кӧня ар озьы тӥляд ансамбль долыны? Ну, со ансамбль озьы уг нимаськы вал, 25 ар, 10 арын карим кадь. Со азьло мукет нимаське вал. Азьло вон вал-а нимыз солэн? Нимъёс, азьло ансамбльёслы ним ум сётъяськылэ вал ук. Тае «Инвожое» Уткин Колёс ужа ке, шедьтӥзы кадь. Николай Уткин куке кутскиз, со ансамблез усьтӥз, вот со 86 арысен ми нимаськом ини сое. А солэсь азьло, солэсь азьло ветлӥськом вал. Так люкаськиськоды вал гуртады? Концерт пуктыку мылылэ. Вакытэзъя шулдыр вал. А тӥ мар муген Киясаысь отчы вуиды? Ну, мон вордӥськи Удьядиын ук. Вот, укмысэтӥ классын дышетскыкум ветлыны кутски ини мон. Аграфена Николаевна Бубякина ужа вал соку, со лыктӥз ми доры ужаны, выль клуб усьтӥзы. Сыӵе шумпотыса ми потаськом вал. Со быдӟа хормо вал милям. Тоже со костюмъёс но быгатӥз дасяны Аграфена Николаевна. И вот со дырысь уже, со 70 арын вал. Вот тани тоже кема ветлӥсько ни, 44 ар луэ ни, но собере тӥни Киясовое ужаны кошкем берам, мон «Ашальчи» ансамбль кылдытӥ отын, удмурт ансамбль. Ноку но ӧй вал ук али районамы. Вот, удмуртъёсыз бичай но. Со али но вань али, мон туж шумпотӥсько. Малы ке шуоно, ужасьёсыз вошъясько, артистъёсыз тоже вошъясько, лыкто пинал калыкъёс, мӧйыос, азьло ветлӥсьёсыз трос ӧвӧл ни, но ветло али. Азьлоосызтэк тоже шулдыр ӧвӧл ук. «Инвожояды» трос-а калыкез собере али? «Инвожоямы» бон милям 20-лэсь трос люкаськиськомы, но нунал одӥгез, кыкез уг лыкты тани куддыръя, каждыезлэн кыӵе ке но причинаез луэ ук, а ми тӥни озьы огмес огмы вошъяса, эктонзэ но, кырӟанзэ но вошъяса, озьы кырӟаськомы, а так 20-лэсь трос люкаськылӥськомы. Вань дышетскон вакытады ни-а? 51-тӥ аре мунчо пуконо ветлӥськом вал али, киужен, пичи лампаен. Собере оград озьы пукиськом но, завклуба вуиз, Урбякин Илья Прокопьевич вал, Прокопьев Вашалнагес. Собере со милемыз ваньмыз клубе нуиз, отысен кутскиз милям концерт пуктылон. Ну, тани 2001-тӥ арын тӥляд ансамбльды, Удмуртиысь фольклор ансамбльёс, 2011-тӥ арын. 2011-тӥ арын нырысетӥез луиз, кудӥз басьтӥз Россиысь калык творчествоя дано нимез. Озьы вал. Марлы луыса сыӵе устоесь кырӟаны, вераны-а тӥ, дӥсьтӥсесьгес-а, мар юрттӥз меда? Со кырӟаны но, вераны но устоесь Удьяди калык но, ми кырӟаськом ведь только Удьяди гуръёсыз. Туж трос йылолъёсыз, тани обрядъёсыз ми улӟытыса возьматӥськомы. И ваньмызлы кельше со, туала кырӟанъёсыз ӧжыт кырӟаськом ми. Кырӟаськом ке но, тани Анатолий Сутягин, милям асьмелэн самодеятельный композитормы вань, солэсь кырӟаськом, собере Николай Уткинлэсь, асьмелэсь. Но тужгес трос ужаськом обрядъёсыз возьматон бордын. Тани милям дэра гужатон обрядмы туж усто, чебер обрядмы вань со. Милям со обрядэз возьматыса, Трокай Борисовлы сӥзем фестиваль вал, вот отын ми лауреатъёс луимы со обрядэн. Сюан обрядэз тани ми «Минута славы» ветлӥм 10-тӥ арын, 2010-тӥ арын. Отын ми сюан обрядэз возьматӥмы. Ну, тани тӥ оло кытчы но вуылӥды ни туэ гужем инвожо понна озьы ик сыӵе бусьтыр луиз, шуом, ветлонъёсын, возьматонъёсын. Кыӵе-кыӵе улосъёсын «Удьдяди» гуръёсты кылӥзы туэ? Тросэз ведь туэ вон Калмыкие ветлӥзы, Мордовие. Собере Пскове март толэзе ветлӥмы, Всероссийской Масленицае ӧтчазы милемыз. Пскове ветлӥзы. Собере Коми-Пермяцкий округе ветлӥмы, Чудный карнавал, вот. Котькудаз ик туж умой пумитазы. Калмыкиын милемыз киылазы нуллыны дасесь, соос тани ми отчы куинетӥзэ ветлӥм ини. Туж соослы яра удмурт гуръёс, эктонъёс. Башкириысь студенткаос ветлӥзы со фестивале но, шуо. Тӥ ке, пе, залэ, пе, пыриськоды, сцена вылэ тубиськоды ке, сыӵе, пе, шулдыр луэ залын, шуса, тӥни озьы соос милемлы сыӵе оценка сётӥзы со студенткаос. Ну, тӥ ведь ветлон куспады кырӟаса, сыӵе кивылазы нуллоз шуса вераськоды но, сыӵе тунсыко учыръёс но пӧрмытӥз ук, верады вал туэ, а? Да, Бажовский фестивале ми кылем арын ветлӥм ке, отысь бертыкумы милемыз, Свердловске вуим но, только автобусысь васькыны кутским но, милемыз сразу бурановской бабушка шуо ни. Ну, ми удмурт дӥськутэн ветлӥськом, малы ке шуоно, мон кыдёкысен мед адӟо, мынам артистъёсымы но шуса. И собере тани артистъёсмы но, асьмеос удмурт дӥськутэн ветлӥськом ке, туж кадырла адямиос луиськомы. Ваньмыз вазисько, ваньмыз юало, кытысь тӥ, кинъёс тӥ шуса, кырӟано лыктӥды-а шуса. И вот тӥни озьы вокзалэ пырытозямы, ми сьӧрымы но бурановской бабушкаос шуса. Ну, ми соос дорозь собере кызьы нимазы, тӥ вазьгес но кутскиды ук ай ветлыны кадь. Ну, соослэн шудзы бадӟымгес. Ну, ми тоже, ми «Минута славы» 2010-тӥ арын азьлонгес сюримы но. Котькудӥзлэн аслаз сюресэз ук. Аслаз дырыз. Аслаз дырыз, аслаз сюресэз, ми асьмемыз но туж кадырла адямиос шуиськом. Сюрес вылын озьы ялан ветлыса, Ӝака апай, уд жадиське-а? Арлыд но вань ни кадь, сюрес вылын весяк. Уд жадиське-а? Уд жади. Ӧвӧл, жадиськоды-а ветлыса, яке капчи мылкыдын бертӥськоды-а? Жади вал али, бон капчи луэ, калык пӧлын капчи луэ мылкыд. Но арлыдолэсь возьдась шуса, дугдытыны малпаськи ни, мар-а. Ма, кужым тырме ке, ветлод но. Ӝака апай тэк али милемлы шулдыр ӧвӧл, со кырӟан кылъёсыз, вашкала гуръёсыз ведь со милемлы сётъя ук. Кырӟан кылъёсыз но куддыръя тани вашкала песянайёслэсь кылъёссэ ведь тодыны кулэ ук соослэсь, соос кыӵе чебересь кылъёсын кырӟан быгатӥллям. Вот сотэк ми али, ми сиротаос кадь. Тӥ тодӥськоды-а, кӧня кырӟанъёслэсь кылъёссэс тодӥськоды асьтэос, Ӝака апай? Лыдъямды ӧвӧл-а? Со туала кырӟанъёсыз но со вералоз, кырӟаса сётоз кылъёсыз. Сое ходячий компьютер шуо милям. Кылэм вань. О, нимысьтыз дышетса пуккоды-а, мар-а, собере ачиз йырады кыле-а кылъёсыз? Бон тупатъясько, бон собере кытчы гинэ выжиськод, шулдыртӥ кошкиськод-а, нюлэскы мынӥськод-а, ачиз со куриське кырӟан. Асьсэлэн композиторзы. Композитор ӧвӧл. Со кылзэм но потэ вал. Ну, туннэ кырӟалоз шуиды ук-а одӥгзэ ке но гурдэ? Не знаю, мае кырӟано ни, гур трос но, кудӥз кельшоз ини татчы. Мылкыдды кудзэ куре? Али тани мылкыдды кудзэ куре? Мон тани «Учкы, чырдозэз» кырӟом-а? Кырӟа. Юрттод-а? Кырӟа. Учке, чырдоз, шушед бӧрдоз, тэльын кикыед сӥльку, тэльын кикыед сӥльку. Бусые потӥ ветлыны шуса, тюрагай куараез кылзыны, тюрагай куараез кылзыны. Тырмоз-а? Тырмоз. Тау. Туж чебер куарады но кужмо. Куарае тутыкем ини. Тутыкем, пе. Туж чебер. Нош тӥ пинал дырысеныды кырӟаны усто вал дыр, о? Пичи дырысеныды. Мон сэре со кырӟан со вордскыку ик сётэмын дыр. А мар-а? Кырӟаса вордскиды-а? Мон кырӟаса будӥ весь пыр. Весь быдӟыса, быдӟыса, кырӟаса, тӥни озьы. Калыкъёс пӧлы потса, ӝожмы веран ӧй дыршы. Адями ачиз адӟисез адӟиз ини, а жалямтэез, жалясез жаляз, жалямтэез, аслаз ке ӝулын валан, ми со анайтэк-атайтэк кылён вакыт, война вакыт, 42 арын. Куинь арес братэным кылим. Анайды но, атайды но быризы-а? Атаймы войнае быриз, анаймы доры кылиз. Соин ик мон трос шудонъёссэс тодӥсько но, мон отчы пыриськылын ӧй пыриськылы. Дыр ӧй вал, о. Калык сямен саласькен, мискыланэз но ӧй адӟы трос. Анайёс кытчы мыно, мон отчы мынӥсько вал ини, братме будэтыны кулэ вал. Мар ке но сиён утчаны. Соин но ӝака апай тани сыӵе секыт курадӟыса, улыса, будыса, о, и улонэз дунъяса, тон али гожтэтъёс гожъяськод дыр Путинлы, о, уйёсы. Сюлмаськыса Россия понна. Лэзьыса уг быдтӥськы, гожъяса буйгасько кадь. А мар куре сюлмаськытэ тани туннэ улонын? Туннэ улонын-а? Туннэ улонын сием уг поты, нуллэм уг поты, но улонлэн мар ке но ямез быриз. Урамын буш ини, пудо вордэмысь дугдӥзы. Но адями уг ветлы ни урамтӥ трос, нылпиос компьютерын пуко, вот, адямиен улон шулдыр. Кусыпъёс быризы-а, сӧриськизы, о, адями кусыпъёс? Адями сӧриськиз. Но дай бы Бог, весь тазьы улысал ке но, оло мар лымлэсь курдано. Пинал дыр жаль потэ. Путинлы гожтэт гожъясал мон но, уз вуы шуса дугдӥсько, уг гожъяськы ни, кин но озьы вуттоз. Асьтэос ик вуттоды но, собере тӥледыз шумпотыса пумиталоз дыр. Мыным но озьы потэ. Путин мар кароз на огназ. Вань калыклы малпаськыны кулэ ини. Котькуд но, асьме бордын ужаны кулэ. Азьло ужам адямиос огнэ люкаськиськом но. Асьме бордын. Нокинэ судиться ум пукиське, нокинэ ум вераське, только азьло улонэз вераськом. Газетэ но гожъяло ни, с темна до темна работали, и с песней шуо. Вот тӥни озьы, озьы вал азьло. Мар бен, тани работали с песней шуса дугдӥд ук верамдэ. Вот мыным потэ, озьы ик азьланяз но тӥляд мед луоз. Кырӟаса ужаны мед тазалыкты тырмоз, о. И кырӟаса ик мукетъёссэ шумпоттыны луонлыкъёсты мед луозы, я, Жака апай. Тау, тау. Азьланьтӥськом кунояськонмес. «Инвожо» фольклор ансамбльлэн кивалтӥсез ушъяськиз ни асьсэлэн вормонъёсынызы. Эшшо одӥг «Инвожолэсь» кивалтӥсьсэ кылзэммы потэ. Удмурт егитъёслы потӥсь «Инвожо» журналлэн валтӥсь редакторез Пётр Захаров туннэ ми дорын куноын. Ӟечбуресь, Пётр Михайлович. Ӟечбуресь. Туэ тӥ Удмуртиын пусъемын устоез драматург данъетэн, Украинаын Гоголь нимо гадьпусэн пусйиллям, висъяллям шуыса тодӥмы. Кудӥз данъет тӥледлы дуногес, Пётр Михайлович? Ну, котькуд пусъён, наверно, со умой, малы ке шуоно, со тынэсьтыд азьланезлы оскондэ будэтэ ӧжыт ке но, мыным потэ. Украина со быдэс дуннеысь, сыӵе всемирный шуод ини со, со Гогольлэн нимо премиез мынэн артэ басьтӥзы туж тодмо кандидат, макес, учёнойёс, культурологъёс там, писательёс, поэтъёс, Канадаысь там, мукет, Америкаысь и так далее. И мыным маиз тужгес но шумпоттэ, соос адӟиллям мынэсьтым берыктэмъёсме украин кылысь. Ну, отын мынам эшъёс трос, и вот соос пусъыллям сое. Мон удмурт кылэ берыктӥ трос украинский кылбурчиосты но, и вот сое соос пусйизы. Тани тӥ кылысь кылэ берыктӥськоды пӧртэм кылбурчиосты, пӧртэм кылын гожъясь кылбурчиосты, о. А шуо ук, берыктыку кылбурлэн пешемыз ыше. А вот тани, шуом, Украинаысь кылбурчилэсь тӥляд берыктэмдэс лыдӟыса, мон валаны быгатӥсько-а, тӥни та украинской поэт гожтӥз шуыса? Луэ валаны, малы ке шуоно, татын вот, ну, уг кошкы теория переводъёссы, да, мынам просто тани француз поэтъёсты берыктӥ. Это профессор, кудӥз туж тодмо, фамилиез ӧшиз. Татын берыктӥз, кудӥз Кузебай Гердэз возьматӥз, там, Франциын профессор луэ, вунэтӥ. Жан-Люк Маро. А? Жан-Люк Маро. Жан-Люк Маро, да, Жан-Люк Маролэн сыӵе но кылбуръёссэ берыктӥм вал. И со шуиз, что удмурт кылын даже оригиналъёсызлэсь умойгес кылбуръёс. Со пусйиз, со шуиз сое Франциын. Со вот вераз вань, даже пе оригиналысь пе умойгес. Вот со шуиз адекват. Вот со вераз сое. Мыным потэ, главное, вот кылбурчи валаны кулэ, кыӵе формаен, кызьы кылъёс азинско, кызьы образъёс азинско, мар бордын кужымез кылбурчилэн, кызьы ке со каре, кызьы со конфликтсэ лэсьтэ, кызьы со развитизэ лэсьтэ. Мон учкисько тани, со ик Саша Кабановлэн, да, или Захаров со шуэ, мон озьы, сереке Кабанов шуисько, Захаров шуэ. А калыкен мон весь Кабанов шуисько. И со туж современный кылбурчи, со, шуом, сексэз но пыртэ, да, пыртэ со туала компьютерысь, ну, контактъёсты, мукетъёссэ, там, ваньзэ со как-то флешкаос, там, аръёс. Туала валатонъёсты уже туала арбериосты но пыртэ. Но сое одӥг но уг лу классикалэсь люкыны. Настолько со отчы пыре, настолько со современный, со вот Бродский и Кабанов, ну, да, классика со котьку современный, шуиськом ини асьмеос. Ага, ну, со вот туала кылын вера со сыӵе проблемаосты, со может пыртыны кыӵе ке но пӧсьтурынъёсты, там, вань кухняысь, вань сиён-юонъёсты, вань, и отын ик воргорон кылле, женоголик там, да, кулэм, тем более бомж. Сое лыдӟиськод, и просто, ну, кыӵе ке шумпотон пушкы пыре, что кылбурчи быгатэ сыӵе улонэз возьматыны, улонэз возьматыны, улонэз возьматыны, настолько возьматыны, что туж гениально возьматыны быгатэ. Просто и самый кулэ шорзэ возьматэ. Тани ведь асьмеос дышемын бӧрдыны туннэ, да, вот милям таиз урод, таиз умойтэм, там, вот кылбурын или яратон гинэ мед луоз там, тогда, а вот со вот басьтэ быдэс дуннеез. Тӥ асьтэос но быгатӥськоды дуннедэс паськытатӥськоды ялан, одӥг удысъя берыктӥськоды, мукет удысъя тодонъёс, тани Камасутраез но басьтӥськемды. Ну, Камасутра со вал сыӵе, мыным Силард, вань вал сыӵе тодмо венгер преподаватель, кудӥз университетын ужа. Со шуэ, малы тӥ Камасутраез уд берыктӥське, со ведь сыӵе, мон шуисько, а малы со берыктӥське? Классика. Классика со, шуэ, да. Это же поэзия. Он действительно Камасутра шоры, ну, выльысен учки, там как-то учкиськод, со действительно поэзия. Вот он со, вот, просто Камасутра пыӵамын кыӵе ке но, ну, пуштросэзъя гинэ малпасько. Одӥг малпан лякиськемын, мукет одӥг малпан лякиськемын, а вот ӧвӧл со яратонэз. Вот, а отын ведь настолько со возвышать каре ваньзэ. Ӝутэ со. И тани, верано ке, со удмурт кылын гинэ ӧвӧл, ӟуч кылын но лыдӟеме мынам ӧвӧл сое, а. И вот кылысь пельысь пеле, ымысь ымые кылӥськыса гинэ, тӥни со Камасутра сыӵе маскара, хи-хи, серекъям потэ, а. Ну, со вот Камасутра ведь со потэмын вообще, соин ӧвӧл, со потэмын вообще, тани улыны дышетон, тани егит нылэз кызьы улыны дышето, кыӵе луыны кулэ егит ныл улоназ. Ог-огдэ валан, кусыпъёслы. Да, кызьы со воргоронэз валаны кулэ. Кызьы, отын ведь воргоронэз дышето, кызьы сооружениос лэсьтоно, вуэз кызьы кысконо, чтоб, кызьы со политикаен ужано, кызьы вераськоно, кызьы коньдон, кызьы коньдон, да, кызьы коньдон потто, кызьы книгаос лыдӟоно. Вань-а отын? А со Камасутра туж бадӟым. Со, вот со пичи гинэ люкетэз тӥни та, кудӥз сярысь асьмеос. Со туж бадӟым. А тӥ быдэссэ берыктӥды-а? Ой, мон быдэссэ ӧй берыкты, мон как раз со пичи люкетсэ берыктӥ. Ма, со пичи люкетэз но адӟыны ӧз кылды на, зэмзэ верано. Маин но синмаськытӥз со пичи люкетэз? Пичи люкетэз, во-первых, капчи, да, и во-вторых, со вал тани асьмеос, Мон пайми, куке сое берыктӥ, что асьмелэн словарьмы, удмурт-ӟуч словарьмы, если учконо ке, котькуд кылэз, котькуд кыл асьмелэн эротический. Озьы-а? Вот, почти котькуд кыл, чузъяськемезъя мар-а? Да и вал, отчы котькуд кылэ пыремын смыслъёс. Валэктэ. Ну, валэктонъёс, шуом, ну, нылкышноен воргорон кусыпысь улон, там, отын котькуд кылын вань. То есть асьмелэн, ӟучъёслэн, шуом, одӥг гинэ кыӵе ке но понятиезы вань, да, и, ну, секс там и так далее. Асьмелэн ведь со туж трос кылъёсын можно сое вераны. Вералэ. Ну, шонерзэ верано. Мынам вераме уг поты, сыӵе соос пошлоесь. Соос, ну, тани, чылкытлык сярысь вераськом. Кызьы со чузъяськоз, тани пӧртэм интыосын, шуом, плюс 16 пуктозы но тӥни. Да, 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 асьмелэн. Тани, шуом, милям картошка туйыны, шуо. Ну, ну, ну. Мае ке кытчы ке поныны, шуо, ну, со кылъёсты вераськод. Ну, диалектъёсын со мукет сямен пуштросын и берыктӥське. Не только диалект, котькуд удмурт тодэ, кыӵе пуштросэз солэн вань. Потому что соос образноесь. Удмурт кыл настолько образный, и со кылемын вашкала дырысен, мон вообще паймисько удмурт кылэн, и со эротический пуштросъёсыз возьмемез. Вот йыр, да, со йыр вроде бы, ну, кыӵе но эротический пуштрос отын ӧвӧл. А вот со йыр эросэн герӟаськемын йыр. Эрос и йыр со одӥг кореньысь потэ. Одӥг выжыысь потэ. Яратон отысь потэ, йыр, да, Иерусалим отысь потэ. Со вот йыр, в принципе, чузъяськемзыя гинэ уг тупа, не только чузъяськемзыя, со конкретно этимология отчы потэ. Мыным тоже потэ вал нырысь чузъяськем. Ведь вашкала кылъёсын вал, то есть алфавитъёсын вал только согласной букваос. Отын ӧй вал гласной букваос. И со согласной букваосты кельтӥськод ке, со кылё йыр, да, яратон там и так далее. И со йыр, настолько со интересно. И удмурт кыл пуштросэзъя туннэ ке но возе, и со туж-туж, может быть, кытын ке но 10-тӥ даурысь улонэз, 10-тӥ даурысь кыӵе ке но кылэз, может быть, огъя кылэз, огъя кыллэсь, может быть, бадӟымгес люкетсэ со возе. Со, малы ке шуоно, солэн тоже тани Кельмаков, профессор Кельмаков, Валентин Кельмаков шуэ, удмурт кыл тоже туж зол со азинскиз, но учконо ке западной кылъёсъя но ӟуч кылъёсъя, ӟуч кылъёс сыӵе плебейский соос вал, соос вань француз кылэз, английский кылэз но, немецкий кылэз но ваньзэ пушказ бичазы, чупшизы, да. А удмурт кыл ведь номыре но ӧз чупшы. Ӧз чупшы, со улӥз, со тани воршудной вакытаз. И со воршудной вакытаз со тырме кадь. Ну, асьмелэн но булгар кылъёс пыремын ук. А? Ну, иран кылъёс, булгар кылъёс. Ӟуч кыл пыр, ӟучез. Ӟуч кыл пыр кӧня кунгож сьӧр кылъёс. Отын секыт сое вераны, кыӵе кыл пыр потӥз шуыса. Потому что асьмелэн ӟуч кыл но, удмурт кыл но, кытын ке но соослэн настолько соос матынэсь ог-огзылы, тани укно, там окно, да, там, учконо ке, вот удмуртлэн укноез ӧй вал-а, мар-а. Кин кинлэсь басьтӥз, ещё со валано отын ӧй вал, да, потому что ӟуч кыл со огъя кыл, мыным потэ, вал. Потому что тани монголо-татаръёслэн Джучи, там, со лыктӥз татчы Чингисханлэн пиез, со Джучи вал, со нимыз учконо ке, Ӟичы ещё, да, да, Ӟуч. Ӟуч, кытысь со Ӟуч потӥз, вообще валаны уг лу. Со рус со шуо, да, со руссэ гинэ учко, а удмуртъёс кытчы тодо со ӟучъёсты? Малы со ӟуч шуыса кылемын? Со паймоно, и татын, может быть, со ӟучъёс вообще, со финно-угорский племенаос, может, славянъёс вообще, там, учконо ке, конечно, славянъёслэн туж трос кылемын летописьёссы, да, асьмелэн ӧвӧл сыӵе доказательство. Горд скал ньылӥз. Ну, горд скал ньылӥз, вот как раз еврейский. Горд скал асьмелэсь бадӟым книгаез ньылӥз, потому что Моисей ваське гурезьысь, и в это время горд скал лэсьтыса, эктыны кутске калыкез солэн, ну, скаллы, соос язычниклы берытско. Моисей: «Мон Инмарен верасько, тӥледыз Инмар поттӥз татысь, как ты смеете тазьы горд скал лэсьтыны?» И со аслыз скрижальёссэ пырдытэ и мукет кык версия, одӥг версия тылэ куштэ. Мыным потэ, что удмурт калык настолько туж трос тодэ. Просто асьмеос, Ну, кызьы со, марым, еврейёслэн, тани, воршудъёс но интызэс воштыку, шуом, горд ош, горд скал нуэ вал соосты инты возьматыны, кытчы интыяськыны. Ну, калык скал, ош, это котькуд калыклэн, со, если учконо ке, со тани ош город, да, кытысь со потэмын. Озьы ик шуэ, со Александр Македонский, куке ошез басьтэ, со тодэ, со конкретно ош. Ош нимын ик. Ош нимын ик, там, со действительно, малы удмурт ош ним со кылемын. А ош город герӟаськемын именно ошен. Ну, финн-угор? Кто такой? Удмурт? Асьмеос дышемын, асьмеос. Ошен, быкен шуиськоды тӥ, а? Ну, бык или ош там, или тур там, или ещё что-то вот. Порос шуо на ещё. Ну, рогатый. Сюро таза пудо. Сюро таза пудо. Ну, со туж тунсыко. Ош со вообще, со возьматэ, со атаез, да, атай инмарез. В принципе, тани Европаез лушкаса кошкиз, кин лушкаса, Зевс, ош лушкаса кошкиз Европаез, в принципе. Европа со, вот, отчын ведь Троя жугиськон кылдӥз, так шуом. И хищение Европы. В общем, туж тросэз, удмурт кылэз просто, этимология асьмелэн ӧвӧл, асьмелэн ӧвӧл, эшшо мон кадь ӧжытак шузиесь адямиос, кудъёсыз бугыръяло со кылэсэз, да. Мон чапак вераны дӥясько вал. Ну, тодосчиослэн эскеронъёсынызы юнматэмын ӧвӧл ке но тани та верамъёсты, о ведь. Со малпаськыны косэ, зэм но эскерыны, оло нош тазьы вал, оло нош тазьы вал, паськытгес учкыны косэ кусыпъёс, адями кусыпъёс шоры, историмы шоры. Туж бадӟым тау, Оло, Пётр Михайлович, лыктэмдылы, и сюлмаськонъёсты зэмзэ но синмаськытӥзы удмурт кыл сярысь, и тунсыкъяськыны но кутски мон, зэмзэ но сомында кылъёс асьме родной удмурт кылъёсмы выллем, о. Вот кудӥз сярысь уд но малпаськы, ну, бугыръяськон мылкыдъёс но, ну, нуналмысь ужъёс сярысь гинэ малпаськыса улӥськом ведь, кылмы сярысь тунсыкъяськыны кутскиськод ке, дунне паськытгес усьтӥське. Возьмалом выль усьтонъёстэс, выль паймытӥсь но ымез усьтыса кылзытӥсь, о, иворъёстэс. Тау, тау тӥледлы. Мон укноме ворса, уз ярато, уз чирса. Мед мон уг тоды, кытын зор шебыртоз мон вӧзын. Тон со шуоз мӧзмисьтэм, тон берытскод одӥг пол. Тон шат мыным ӧд кылды, тон мон дорысь уд палды. Вань лулысьтым малпанэ мон весь котьку но тонэ. Тон со шуоз мӧзмисьтэм, тон берытскод одӥг пол. Тон уд быгат лыктытэк, ас кылдэ усьтытэк, нош куке тон мукетыныз кылъёсыд кулэ ӧвӧл, кылъёстэк но тырмоз, мед ваньмыз юалоз. Тӥни сюлэм ӝуге ни, тани, тани пождоз ни. Со ни лобе тол сьӧры. Ра-на-на-на-на, тонэ луэ эры. вань Гоголен. 3-тӥ толсуре быдэс дуннеын пусъё инвалидъёслэсь нуналзэс. Россиысь тазалыкез утёнъя министерстволэн ивортэмезъя, туннэ Россиын 14,5 миллион пала сӧсыръёс лыдъясько. Удмуртиын 117 сюрс пала инвалидъёс, 5 сюрсэз соос пӧлысь пиналъёс. Та нунал чакламын инвалидъёслы саклык висъян, соослэсь кулэяськонъёссэс лыдэ басьтон пумысен. Зэм но, трос аръёс ӵоже асьме кунамы сӧсыръёслы кулэезъя саклык ӧз висъяськы. Ӧз чаклалэ соослы умой-а асьме шаерамы улыны, сюресъёстӥ, магазинъёсы пыраны луонлыкъёссы вань-а сыӵе ик. Ну, тросэ ӧз чаклалэ. Али кӧня ке югдур воштӥське, кунгож сьӧрын азьветлӥськонъёс сяменгес ик радъяське улон котыр но, ну, трос лэсьтӥське сӧсыр адямилы капчигес улыны мед луоз шуыса. Ваньмыныз ог радын, тазалыко адямиосын ог радын, ог выллем. Ну, зэмзэ но, тани Приволжск федерал округын асьме Удмуртимы, улосвылмы, «Доступная среда» 2011-тӥ, 2015-тӥ ар понна нырысетӥез, кудӥз сыӵе «Доступная среда» программа бордын ужаны кутскиз. И со программая, тани кызьы тон шуид, таза муртэн огкадь солы улыны луонлык сётон понна тупатъямын ини юртъеръёс но, цирке пырыны быгато ини инвалидъёс, шуом, ӟуч театре, зоопарке. Ну, выль юртъёс ваньмыз сямен сыӵе пандусъёсын, лифтъёсын лэсьтӥсько ини бен. И озьы ик спортлы сӥзем ужъюртъёс но тупатэмын инвалидъёс понна. Соин но, дыр, тани Удмуртиын нырысьсэ ортчиз огъя Россия спартакиада инвалидъёс пӧлын. Ну, зэмзэ но, тани Россиысь сӧсыръёс данъяськымонэсь вормонъёс басьто Паралимпи шудонъёсын. Асьмелэн Удмуртиысь но сӧсыр спортсменъёсмы быдэс дуннелы тодмоесь. Виктор Кузнецов ик, о, ведь мар быдӟа уж со нуэ. Ну, озьы ик мон тодӥ ляб, ну, берегес кылись йырвизьмен адямиос понна но нимысьтыз шудонъёс малпамын шуыса. Кылдэмын со 1968-тӥ арын Америкаын. Туннэ понна отчы пырисько 180 кунъёс, 3,5 миллион пала спортсменъёс. Олимпиада ортче спортлэн 24 пӧртэм амалъёсызъя. Тани кемалась ӧвӧл Йошкар-Олаын ортчиз нимысьтыз олимпиадалэн спартакиадаез, шуом. Огъя Россиысь сыӵе ӵошатсконъёс вал, отчы люкаськизы 500 пала спортсменъёс, асьме Удмуртиысь куать спортсменъёс отчы вуылӥзы, ну, кызьы шуо, ляб интеллектэн висисьёс. И соос вормонъёсын бертӥзы та нуналъёсты, медальёс шедьтӥзы геройёссэс. Ижкарысь диагностикая но консультаци сётонъя элькун центрысь дышетӥсьёс, воспитательёс, эмчиос ваньзы лэсьто ляб интеллектэн пиналъёслы асьсэзыз шудоен шӧдыны юрттон вылысь. Центр был создан для чего? Для того, чтобы оказывать как раз вот психолого-педагогическую и медико-социальную помощь, потому что не секрет, что где-то 4,5% детей рождается с какими-то, с врождённой патологией, дети-инвалиды. Плюс есть дети, которые, ну, по каким-то особым причинам не усваивают учебную и образовательную программу или нуждаются в создании специальных условий для получения образования. Это начиная, в общем-то, с дошкольного возраста и продолжается в школьном возрасте. И, в общем-то, для того, чтобы дифференцированно подойти к каждому ребёнку, разработать индивидуальный образовательный маршрут, было создано это учреждение. Пиналъёсын сюлмысь ужамзы емышъёссэ сётӥз ини. Соос мылысь-кыдысь пырисько пӧртэм ужрадъёсы. Нош спорт удысын элькунамы та выллем школаос пӧлысь шӧдскымон вормонъёс басьтӥзы ини. Татысь спортсменъёс умой возьматӥськизы октябрь толэзе ортчем нырысетӥ элькун фестивальын. Эшшо одӥг вормон вайизы татысь пиналъёс Йошкар-Олаын ортчем спартакиадаысь. Очень приятно, дорогие дети и родители, начать вот это первое сегодня наше родительское собрание с такой торжественной очень минуты, с вручения грамот детям, которые участвовали во Всероссийской спартакиаде специальной олимпиады по плаванию. В этом году впервые у нас ездили на соревнования по плаванию в город Йошкар-Олу Лиза и Игорь. Валамон, тренеръёслэн сяна та вормонъёс пото анайёссылэн вань сюлэмзэс, мылкыдзэс пиналзылы сётэм бордысь. Соос киоссэс уг лэзё, тыршо усьтыны пиналъёссылэсь инкуазен сётэм быгатонлыкъёссэс. Анае туж переживать кариз вал. ми Балезиноысь бадӟым Ижкаре кошким шуса. Кызьы тон, шуэ, сыӵе пиналэн вот бадӟым городын улод? А бадӟым город со сётэ тросгес возможностьёс. Тани Балезиноын таӵе школа но ӧвӧл. Тунсыко, малы ке шуоно, дышето соосты татын эктыны но, кырӟаны но, ваньзэ карыны соосты татын дышето, мар ке киужъёс лэсьто, лопаткаоса вырезать уг каро соос, мар ке стаканъёсты буяло, декупажа, мар-а со нимаське али, туж чебер, тунсыко лэсьто, печенья но пыжыны соосты татын дышето, в общем, ваньмызлы. Собере Ижевскын ке ӧй луысал, мыным потэ, тань уяны но милемыз ӧй шедьтысалзы бадӟым Удмуртиысь. А вот то, что ми та школаын дышетскиськомы, ивор вуиз, олимпийской сборной, Ижкарын сборной кулэ шуса уясь пиёшка. Тань таӵе диагнозэн, синдром Даунэн. Вот и кӧня ке Егоре уян быгатэ вал. Пришлось кӧня ке дышетскыны на. И вот мынӥм, Йошкар-Олае ветлӥм, всероссийский спартакиадае плаваниен, уянэн. Кык медаль отчы ваим. Серебряный медаль эстафетаын басьтӥм и серебряный медаль басьтӥм за личный заплыв. Это надо понимать, что это личность прежде всего, ребёнок — личность, независимо от того, в каком бы ни был он учреждении. Во-вторых, человек, который идёт сюда, он должен уважать эту личность. Это во-вторых. И в-третьих, надо иметь огромное терпение и желание помочь этим детям, чтобы они раскрылись и реализовали всё то, что заложено в них природой. Таӵе но умой вераны кылъёс уд ни шедьты. Зэмзэ но, нырысь ик адямиез гажаны кулэ, юрттыны. Нош таӵе пиналъёс вань сюлэменызы тау карыны быгато. Тӥни сыӵе тунсыко пумиськон-кенешон вал туннэ та «Светы доры куноын» программаямы. Вуоно пумиськытозь, гажано эшъёс. Мон, Светлана Кибардина, сӥзисько тӥледлы ваньзэ умойзэ. Шумпотэ улонлы, шумпоттэ улонэз. Мон, Светлана Пикулева, сӥзисько котырысь адямиостылы сюлэм шуныттэс кузьманы быгатыны. Соку кезьыт куазьыд но пальпотоз. Мон, Светлана Белых, сӥзисько тӥледлы ваньзэ ӟечсэ, утёлэ ог-огдэс, матысь адямиостэс.